Nareko bagwecokia na kogokera egetambukiro kia ebunge enene goetia egetaseni gosegwetia ekeng'esa kierichi kogose bili koena naribaga ase kiombekeri gia Drug Authority kenyareko bage koene kia buna obobweni bwagendere gotumeka ase emete gagokwana amone getaseni kia Ndizi TV nigo Lydia boiganyareko baga koboria bakenya chinga kichi bagenda tokoba bagosimeka emete ya matunda nabo koene kinga banyareko baba kogendera simeka emete eliye bwate obobwenia eliyo osira omoroberio oyo bobobwenia gweteremete Lietali anege nkuru kwa Dr. Lydia Matoke nincho monyene kliniki yokuru kwa Hope Natural Health Care Center iga Kisi showground ime nyegitali enene ige gotoka Nakuru asakuru ku Kirobon epare enene kogenda Nchoro emirime yetoko kora iga nensemo yoburwari bwemete osoburwari bwegenka ekenene no mogokone nulinga ase wiki yaera bill ekorokwa Drug Authority bill njanchira nanga ekara ya parliament eganchira nanga oburwari bwemete igeboro oburwari na nde ebore eliogo una marioga ndons konye tokondoka ngantu bono buna tokona korokunga ntu nabasali gose ntu nabarogi kolende litukelio ekero Kenya Drug Authority bill yagenda through tukanyoranga na intwe amarioga ito igara amariogo na ndi gakugwenia amarwira alia atali kugweneka asa amariogo yegesongo obuyambulinga bono chinyagitali nchichigwanchira na amarioga aya igeto gwakere serikali yetombi yamono nekero bagenda togotoroberia ekenene esenche ndakwane abarwali ababemete ingaibale mbatuare eliogo gose baranyale ko bakurangiri ubuna bono gucha Kisi County batebe ngantu gwate eliogo yoburwire bokuru kwa arthritis barate ulente eliogo nyagitali gorkwe dispensary ya manga gose yogembo abarwali ababemete mbaiki eliogo ororo eyinere mecha konsani